In nome di patri, di matri e di soru, di frati, di nanni, così sia. Nel primo mistero schifoso, Giovanni, Pietro e Paolo, assemi a Turiddu, figghiu dâ signora Suppinna, taliavanu unni si spugghiava a cammarera e giocavano a chiappa a chiappa ed erano cinque contra uno. A questo punto chi si deve confessare si può avvicinare alla Carità numero 889888, prefisso 069. Lì troverete padre Tamarindo che vi confesserà. A tia, non sviziare l'acqua benedetta! Oh, bi! Patri Cozzola, chi è la prima? La prima concorrente è questa fimminazza che viene da Canalicchio. Buongiorno, padre. Accomodati, figliola, fatti il segno della croce. Sì. Da quantu tempu che non ti confessi? È bellu pezzu. Ah, e lo dici così? Ti devi vergognare. Lo so. Rimanere nel peccato è male, figliola. Lo so, padre. Comunque, sentiamo i tuoi peccati. Ma perché piangi? Io sono qui per ascoltare, giudicare, ma soprattutto perdonare. Mi vergogno. Avanti, abbìiti, sduvàchiti. Mi vergogno. Ma ti vergogni? Se quanto mai t'avi a affruntari prima, figliola. Lo so. Ormai quello che è fatto è fatto. Vediamo. Vuoi che ti aiuto io? Sì, sì, padre. Sei fidanzata? Sì. Oh, ho capito. Allora ti ha baciato il fidanzato? Sì, sì. E per questo piangi? Non ci sono stati puttusa? Ma non solo questo. Ah, c'è stata qualche altra cosa? Sì, sì. Vediamo. Ti ha toccato le mulinciane del latte? Sì, sì. E va bene, è un peccato, ma non piangere, c'è sempre una prima volta. Ma non solo questo. Mì, non dimmi ca ti tuccau macari u spadaseggiu. Sì, sì. Vergognati, devo rimproverare per questo. Ti fai toccare il salappo, i spaddaseggi del tuo fidanzato. Sì. Ma ancora non sei maritata e lo devi frenare. Lo devi deviare a queste tentazioni. Va bene. Non piangere, tutto si aggiusterà. Padre, ma non solo questo. Mì, non mi dire che ti ha toccato anche il babà. Sì. Con il finocchio rizzo del diavolo. Sì, sì, padre. Ma allora stu figghiu dâ gnasciata c'havi i manu longhi. Troppo longhi. Per questo piangi, figlia mia, perché hai capito il male che hai fatto. E dimmi, quando lui ti ha toccato le mulinciane, i spaddaseggi, il giardino della vergogna, tu com'eri vestita? No, era nura. E lui? Nudo. Tutta nura? Sì. Cu stampa fanciulli di fora? E chi era rossu? Mì, ma allura ci fu u coppu dâ scicata. Sì, sì. Vergogna e piangi. Ma lo sai come te li meriti? Come me li... Te li meriti con il nervo, con la curia, li vastunati. Padre, le devo confessare un'altra cosa. Parla, sciagurata. Mi sono innamorata di lei. Di mia? Sì. Ma che dici? È la verità. Dopo che hai fatto la guerra, sì, ti hai fatto toccare la cunocchia, sì, il giardino del peccato, sì, e hai visto il citrolo della vita, sì, osi dire questa parolaccia? È la verità, lo amo, padre. Ma allura abbiasti i gatti in terra? Sì. Ti sei sduvacata con tuttu u sceccu? Ma io lo amo. Ma figliola, lo sai che io sono sposato? E con cui? E ormai la mia carne appartiene alla Chiesa. E speriamo che non s'ammuffa. E prima che s'ammuffa, a vogghiu iu. Ma che dici? Mi vuoi fare perdere il posto? Sì, sì. Io ancora sono un parrino nuovo, sono in prova. Non mi interessa, mia, non mi interessa. Ma stai ferma, leviti le manu, prima che ni virunu. E magari che ni virunu, ti vogghiu isari a tonica. Sì, sì. Ma che fai? Mi isi la tonica? Sì, cu tutta a caritta. Ma che fai? Pari affamata. Nesci, nesci. Perché mi stai sciccannu la tonica? Nesci, nesci, nesci. Stai ferma, figliola, io sono un parrino. Io sugnu un avvocato. Nesci. Non t'abbiari di 'ncoddu. Nesci, se c'hai coraggio. Nesci. Non mi sciccari i causi. Sì, tu, dai, lassami stari u stampa fanciulli. Dai, tu tiru, tu tiru. Ferma o t'acciuncu. A mia m'acciucchi. Nesci. I capiddi ti tiru, eh. No, i capiddi no, i capiddi no, no. E chi hai, la parrucca? Sì, sì, m'accattai ora. Ah, ma allora non sei una donna, sei un calamaro, sei. Sono un calamaro. Mì, magari ccà intra a chiesa. Ma allora mi veni d'appressu. Non solo quando facevi il muratore, magari ora ca fazzu u parrinu. Ma allora mi n'haiu a scappari all'Africa pi daveru. Patri Cozzola, Patri Cozzola, Saccarota, unni siti? Viniti ccà, livatimi sta caritta di 'ncoddu, cu chistu ca mi sta minnicannu.